Did you know that being unemployed between the ages of 16 and 23 is actually a sign that you will be financially successful later? Yazi mfethu. Ezi zika TikTok ziyadika man. Yo. Eziphi wengu ngoba yena uzibukelele ifoni yakho nami ndizibukelele yami ifoni ngizawuzazelaphi mina ezona. Man, yabona izwe man zithi ba like unemployment like funa uthandaze ezawe yadika la wemfethu ubone. Yo. Uthi kwanjani mfo? Kodwa nawe uphangela pha ecar wash. Bekumela nawe uyabakhuthaza ababantu ngokhomenta pha. Ifanele sibana phi? La xotwayo kaloku mna mfethu ecar wash mina. Usoloko ugcotshwa wena. Uzothini ke khona ngomba umsebenzi wakho wahlala ixesha elide kuwo wena. Njani bazawulenza uthini? Akona zawuyenza fona awuqhubeka nonke ngumama kaloku nami. Into oyifunayo wena impilo yakho yonke ubuso ondliwa ngumama wakho. Khona wena uyindoda enjani wena ondliwa ngumama wakho? Akona zawuyenza ndawuhlala ngogogo uzondondla. Kodwa wena futhi noqondwe nokugxothiwe napha usasikolo. Wena mana ngixothwa mameka linenzeka yabo andakubi ngu2026 ngokucaba kubi form fund side yabo ukwenza ngizokwazi ubuye lapha so la yakugcwele like uyazi mama wakho la ya ofama ngiyamqonda mama wakho manje akafundanga kanini ngelaphi ngeba mama akafundanga ke yabo zaqhwaba ke sawuthini mosa akafundanga mosa yena ngoba indizalela mayicinga ntoni ukwenza sibize ngosigaqa makandondle uzawundondla makasithwayise isigaqa awucinga wena ndikholo noni andikholanga uzokunceda ndinecebo for londo cebo awuthethe kaloku fondeni. Hello. Yes, I'm Skaqa. Yes, I'm listening. I found the shop. Oh, okay, thanks, sir. That's great news, sir. I'll be the manager. Oh, that's great news, sir. Okay, thanks, sir. Thanks, sir. Kaka wami hayi Thixo ndifaka kuhlena ufumana umsebenzi mntanami sikwasebenza sana la kunini ndithandazela lemini kuphi apha sana la who I am ubungasoze kalo mama usuke pha unze kahle Skaqa wami yini sigaqa sami sigaqa imanager Mamzo aba bantu bathi pha akonithi ngoba ndifakisive kanti sane contract salary yam 8.2 hayi sigaqa umsebenzi onjani nalo ungasayini contract namntanami kaloku mamzo aba bantu banive egazini kuba ndi-hard worker kaloku lethi nami ndisebenza ecar wash so uyabo andifuna ukuxoka sendiviswa nje uphangela sana la sendiviswa yiloo nto and ke ngomamzo umrholo wami engaluthi xa namno wakho ukhala isicatshulo sam ngolo and ke mntanam mntakabawo inene hayi linene luyithethayo mntakabawo hayi yonke into yaba nguwe ukusana lapho mamzo hlonitshwa ingathi ke ngoku uzawubakho irose ndinesicelo for wena ndingathanda undihlambela washing yam kunye nezazikhindi zam ezenyazazi bosezirhuzule ngaphantsi mamzo please hayi saziva sam ndingazicika icana ngoku ayikho phofa into ofuna ndikwenzele yona hlonitshwa and ke ngoku mamzo uyayazi ifavorite yam yintoni etyheni namhlanje ufuna undithi nje mas and makudala mani mamzo mani sisithi umfino sisitshintshe umfino noba ubungatshongo sana la ugqiba nje kwameza mpahla ndiyothenga loo masi ndithanda loo nto ke ngawe ke wena nontombi ukhuthele mani ndicela laa masi ndifika eredi uba ngekhawulezo ngewashing wheat uthi make sure nobhokoquthi yeka ma pheka khawulezo hayi zawupheka ngomntanam khawulezo eredi wena hamba ungadeki ewe nam ndifuna ufowunela umamgwevu mntanam uyaphangela njanje ukuzawuvuya andifonela umasikhomo kwezindaba simandi kangaka kazalo mntana yakhala
Masikhomo, kunjani Mathangisa? Oh hayi kuhle mntana sekhaya khonto kum. Nje ndiyimincili nje ndithanda ivuyi. Usigaqa wam kaloku ufumene umsebenzi ndithi uzaba yimaneja. Ufumana ngoku umntana sekhaya ngale ndijikalanga ufonelwe ngumlungu omhlophe. Ndithi kuye mntana sekhaya uthi uzaba yimaneja. Andivuyi kanti uThixo unjani ngoba lokho abithe woyeka kulaa khawatsha mntana sekhaya andabi nawo kanti uThixo uyasibona. Yivanda ukuvisa Mathangisa nangoku ndibhizi imiphokoqo mntana sekhaya ndiyapheka ukuba ngasabe nesikhafu thina xa iqalayo. Andivuyi. Ungayoyika imali azayipeya ndithi andifuna uyibisa ingapha kweyam ndithi techache mntasekhaya. Masikhomo ndithi mani ukuxelela ezi ndaba. I want a Bentley rolling down the street, big house we vibing, living life don't stress about problems. Said I only got these no options. I want a Bentley rolling down the street, big house we vibing, living life don't stress about problems. Said I only got these no options. First be check, I'ma buy me a Benz. He the streets, come back to the ends. Keep it real, nigga. Had to lose for a nigga can win. I'm the best nigga as you can see. I want a Bentley rolling down the street, big house we vibing. Nasi Okay. Inkosi mamso. Amagxaba abuhlungu kanjani? Susonguthiwanyana Awuyekho? nalo ngomsoyilo omningi into hayi mandingakuphazamisi. Alright. Hayi yonke into. Hello? Isanokona nguwe kalo. Nana yam. Mamela ke mfondini. Uyabona la cebo undike lona. Ingathi liyasibhala mfondini. Mfondini. Umamzo uyandimasaja ngoku. Jini mfondini. Undiphelela umbhokoko. Mfondini liyasibhala cebo nana yam. Asuka umuntu. Mfondini. Mfondini ngaliyasebenza. Iyandondla. Let's ban. In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this Kaloku lo mamzo ndiyimaneja andike ngokumamzo nandincejula izama ngikwazi Eziphi wenu ngoba wena uzibukelele ifoni yakho nami ndizibukelele yam phone ngoku uthi mina ndizazi le phezulu. Ayiphinde nani enze kahle phinde right 3 2 1 umnyama kakhulu bhuti cela inyusi 3 2 1 action. Uthi kwanjani mfo? Into efunayo wena Chill, Paul. into efunayo wena impilo yakho yonke. Okay, thanks sir. Thanks. Umake ufana uyeza ke ngoku. Yo. Chill. Phinda. Yo. Sorry. Sinqame yakho wena.